السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Idan, aytma, neẓra deg dders iɛeddan ṛṛeḥma n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek i tella deg lumma-ines, amek i tella ṛṛeḥma n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam waḥid lmumnin, amek i tella ṛṛeḥma n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam waḥid d iɛdawen-is, ila ɣayri dalika. Fa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam d win i icehden fell-as Ṛebbi lɛalamin, akken i d-yenna deg awal-is: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ass-agi, ay aytma, ad nkemmel dders ṛṛeḥma n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Fa ṛṛeḥma n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, ay aytma, tecmel lɛibad akken ma llan. Tecmel lɛibad akken ma llan. Li'annu d ṛṛeḥma i lbacariya ajmaɛin. Fa ass-a ad nẓer amek i tella d ṛṛeḥma n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, رحمته بالنساء، خاصة الأزواج-ines، رحمته بالأطفال، ṛṛeḥma-ines waḥid lwacul imeẓyanen، رحمته بكبار السن، ṛṛeḥma-ines waḥid lɛibad imeqqranen, waḥid ṛṛeḥma-ines مع العصاة, wayekni i yeɛsan Ṛebbi lɛalamin. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, aytma, ṛṛeḥma-ines tecmel ula d lxalat. Fa amek Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam d winna i yettweṣṣin i wakken ad nḥadret lxalat, wa ad neddu did-sent akka-yi s lɛicra n lɛali. Fa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam iqqar-d: استوصوا بالنساء خيرا. استوصوا بالنساء خيرا. Fa yettweṣṣi-yaɣ fell-asent Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam s lɛicra n lɛali. Wa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, aytma, d winna i yellan anda i d-yenna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Fa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam iqqar-d: lemxeyyer zi-wen, lemxeyyer zi-wen, d winna i yellan d lemxeyyer, d netta waḥid lɛicra-ines, netta waḥid lahl-ines, d wayi i yellan d lemxeyyer. Li'annu ma yella yiwen itteddu waḥid lahl-ines s lɛicra n lɛali, la cak annu ad yili deg berra itteddu kadalik, ittɛacar lɛibad s lɛicra n lɛali. Fa mačči d winna i yellan ixeddeɛ lɛibad deg ḍḍaher, ad t-id-tafeḍ deg berra, netta waḥid leḥbab-is, ad t-id-tafeḍ bien, l'ambiance, ittqeṣṣir. Mi ara d-ikcem axxam-is d lɣul, mi ara d-ikcem axxam-is d ddub, netta d waḥid lahl-ines, ad t-id-tafeḍ ikkat deg tama, ad t-id-tafeḍ ittṣubbu deg tama, ad t-id-tafeḍ iqebbeḥ deg tama. Yeɛni ur d-ifki ara lɛicra lɛali, wayi mačči d lemxeyyer lɛibad. Fa lemxeyyer lɛibad, winna i yellan d lemxeyyer netta waḥid lahl-ines. Fa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam inna-k: nekki i d lemxeyyer-nwen, أنا خيركم لأهلي. Fa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam yefka-d, yeɛni, l'exemple lɛali netta waḥid lazwaj-ines, wa akken tɛelmem yettweṣṣi kadalik Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam s lɛicra n lɛali, waḥid d lxalat, fa tayi من رحمته صلى الله عليه وسلم, annu yettweṣṣi s lɛicra n lɛali waḥid d lxalat. كذلك من رحمة النبي عليه الصلاة والسلام رحمته بالأطفال. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, yiwen wass akka-yi, قبل الحسن بن علي رضي الله عنه, yeɛni yefka-yas tabbaṭ akka-yi, yessuden-it, illa did-s akka ireyyeḥ yiwen wergaz qqaren-as Laqraɛ ibn Ḥabis Tamimi. Asmi i iwala Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam yessuden-it, yefka-yas akka qubla, iwala-t akka urgaz-nni, yenna-yas: والله إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا. Yenna-yas: sɛiɣ 10 n dderya, yenna-yas, wala d yiwen zi-sen akka sudneɣ-t, fkiɣ-as qubla. Iṭṭall-it akka Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, yenna-yas: من لا يرحم لا يرحم. من لا يرحم لا يرحم. Win i ireḥmen ara, ur yettwarḥem ara. Leṭwafen, ay aytma, dinna wayakni i musnɣaren lmalaykat. البراءة بأتم معنى الكلمة. Ma yella ur treḥmeḍ ara arrac-ik, ma yella ur treḥmeḍ ara lwacul-ik, ad tettwaliḍ akka akken d imeẓyanen akka-yi, ifka-yak-ten-d Ṛebbi lɛalamin d nniɛma, ma yella ur t-id-trefdeḍ ara ɣer ɣur-k akka, ur t-id-tessudneḍ ara akka, ma yella ur tesɛiḍ ara akka-yi ṛṛeḥma-yi, ur tesɛiḍ ara tasa. Ur tesɛiḍ ara tasa. Li'annu d tasa-nni ara k-iǧǧen akka ad tḥubbeḍ akka lwacul-ik, ad t-id-trefdeḍ akka-yi, ad t-id-tessudneḍ. Lmaḥibba-nni d leḥnana-nni d ṛṛeḥma-nni, tayi ara k-iǧǧen d ṣṣeḥ ul-ik mazal-it d lḥey. Fa yenna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام: من لا يرحم لا يرحم. Fa tayi من رحمة النبي عليه الصلاة والسلام, annu illa issudun akka-yi dderya n Ɛli ben Abi Ṭalib رضي الله عنه, ittḥibbi-ten, u tayi d ṭṭbiɛa n lɛibad, annu yiwen ad iḥubb dderya-s, u ad iḥubb dderya n dderya-s. وكذلك النبي عليه الصلاة والسلام, akken i d-iqqar Anas ben Malik رضي الله عنه, yesɛa yiwen yemma-s d ameẓyan, qqaren-as Aba Umayr. Fa Aba Umayr-ayi yesɛa yiwen uyeṭṭit akka, qqaren-as Nuɣayr. Immut-as akka-yi, iseqsay fell-as Nnabi عليه الصلاة والسلام, kul mi ara t-id-imlaq as-iqqar: يا أبا عمير، ماذا فعل النغير؟ يا أبا عمير، ماذا فعل النغير؟ Ittnecraḥ did-s صلى الله عليه وسلم, ittemwanas-it akka صلى الله عليه وسلم. Akka i tella lmuɛamala n Nnabi عليه الصلاة والسلام, waḥid lwacul, waḥid arrac, mačči d lɛebd illan mutakabbir, abadan, صلى الله عليه وسلم, illa itteddu akka deg ubrid, ihedder d lɛibad imeqqranen, d lɛibad imeẓyanen, ittsellim f win i yessen, f win i yessin ara. Fa Nnabi عليه الصلاة والسلام محبوب الجميع. محبوب الجميع صلى الله عليه وسلم. وكذلك ay aytma, yiwet n lḥadita teḍra ya imma deg tẓallit n ṭṭhur, neɣ deg tẓallit n lɛaṣer, neɣ deg tẓallit n lɛica, وهو أن النبي عليه الصلاة والسلام yiwen wass akka iṭul deg ssujud. Isǧed صلى الله عليه وسلم, iṭul, i d-irfid ara akka aqerruy-is akka, i d-issul ara aqerruy-is. Fa iqqar-d Ɛebdullah ben Ceddad, rawi lḥadit, yenna-yak asmi i iṭul Nnabi عليه الصلاة والسلام akka deg ssujud akka, yenna-yak refdeɣ-d aqerruy-iw ad ẓreɣ, balak ad iwɣit kra, balak صلى الله عليه وسلم, neɛlim ara i wacu iṭul. Yenna-yak refdeɣ-d aqerruy-iw akka, yenna-yak ufiɣ-d mmi-s n Lɛali, Lḥasan aw Lḥusayn, yiwen zi-sen, yenna-yak ufiɣ-t-id akka, iqqim akka fell-as akka am umerkub. Yeɛni, irkeb Nnabi عليه الصلاة والسلام sufella uqerruy-is. Igguma ad irfed Nnabi عليه الصلاة والسلام aqerruy-is. Iṭul deg ssujud. Fa asmi i yuṭer Lḥasan aw Lḥusayn ben Ɛli رضي الله عنهما, asmi i yuṭer, isuli-d Nnabi عليه الصلاة والسلام aqerruy-is. Asmi i ifuk taẓallit, nnan-as: يا رسول الله, nnan-as, yeɛni ass-ayi atan teṭuleḍ deg ssujud, ur telliḍ ara akka deg leɛwayed-ik akka teṭṭalayeḍ akka deg ssujud, d acu yellan? Nenwa iṭerra-yak lḥaǧa, nenwa-yak balak ittaṭṭar-ak-d lweḥy. Fa yenna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام, yenna-yas: ala. Yenna-yas: وإنما d mmi-s n Ɛli ben Abi Ṭalib, Lḥasan aw Lḥusayn رضي الله عنهما, yenna-yas yeɛni irkeb akka sufella uqerruy-iw, ha? Yenna-yas: فكرهت أن أعجله حتى يقضي حاجته. Yenna-yas ur bɣiɣ ara ad d-saliɣ aqerruy-iw akka, netta mazal-it akka irkeb-it am umerkub akka-yi, tɛelmem lwacul imeẓyanen akka-yi, ttḥebbin ad leɛben. Yenna-yas ur bɣiɣ ara akka ad d-saliɣ aqerruy-iw, ad d-yaṭer, netta mazal ur ifiriɣ ara akka deg lleɛba-ines, akka ur iqḍi ara lḥaǧa-ines. Yenna-yas ǧǧiɣ-t ilɛeb armi d ayen iɛya, yenna-yas bac. Tayi رحمة النبي صلى الله عليه وسلم حتى بالأطفال. Akka i d-niwi ay aytma ad nili رحمة i lwacul-nneɣ, d ṛṛeḥma i lwacul ḥetta waytmaten-nneɣ. Lɛebd ur yettili ara فظ غليظ القلب ay aytma, ur yesɛu ara ccedda akka-yi, ad yili رحيم. Ṛṛeḥma n Nnabi صلى الله عليه وسلم ay aytma tecmel ula d lɛibad imeqqranen, حتى الشيوخ كبار السن. Amek? Nnabi عليه الصلاة والسلام d winna i yettweṣṣin i wakken ad neḥtarmet lɛibad yellan d imeqqranen fell-aneɣ deg leɛmer. Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-ak: ليس منا من لم يحترم كبيرنا ويرحم صغيرنا في نفس الوقت. Ilaq lɛebd yellan meqqer deg leɛmer, ad s-nɛell leqder-is, ilaq ad t-nqader. Lɛebd yellan icab, ilaq ad t-nqader, ad s-nɛell leqder-is. Ula d lɛebd yellan d ameẓyan ddaw-aneɣ kan, ilaq ad t-nerḥem. Fa wayi ad iqader wayi, wayi ad irḥem wayi, d wayi akken i s-qqaren d lmujtamaɛ ara d-ittwabnun f ṛṛeḥma, d lmujtamaɛ ara d-ittwabnun f ttaɛawun, d lmujtamaɛ ara d-ittwabnun f leqder. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, meɛruf ay aytma, annu qbel ad s-d-iweḥḥi Nnabi Ṛebbi lɛalamin, yeɛni s nnubuwwa, illa ittɛiwin lɛibad illan d imeqqranen deg leɛmer akka-yi, ya imma ad sen-irfed lḥaǧa ur zmiren ara ad t-refden, ya imma ila axirihi, yeɛni mačči d lḥaǧa ara d-iḥṣer yiwen akka, deg lemqadra, deg lemɛawna, lḥaṣun, ṛṛeḥma n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ay aytma, tecmel ula d lɛibad imeqqranen. Ḥatta annu ṛṛeḥma n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam tecmel ḥatta lɛuṣat. Ḥatta wiyak-nni i iɛṣan Ṛebbi lɛalamin ay aytma, wiyak-nni i d-iwara ad ncedded fell-asen. D-iwara, yeɛni, نغلظ عليهم, ilaq ad nṛeḥm-iten. Mi ara tafeḍ yiwen yeffeɣ ubrid, belɛaks ur t-tettḥeqqreḍ ara. Ur t-tettḥeqqreḍ ara, belɛaks. Wayi yettuḥwaǧ ad s-tefkeḍ afus-ik, i wakken ad t-id-tneqḍeḍ, i wakken ad t-id-tsellkeḍ, i wakken ad t-id-trefdeḍ. Wayi yettuḥwaǧ-ik. Mačči yettuḥwaǧ i wakken ad thedreḍ fell-as ccer, neɣ ad tferḥeḍ ma yella raɛen iberdan-is. Abadan, tinna i yellan mačči mutaḥaǧiba, mačči mutaḥaǧiba, dɛu-yas Ṛebbi lɛalamin s lxir i wakken ad tt-id-ihdu Ṛebbi lɛalamin. Mačči i wakken ad tḥeqreḍ-tt. Winna i yellan d asekran, win yellan yeffɣen ubrid, إلى غير ذلك. من الرحمة annu ad s-tedɛuḍ s lxir, wa tatamanna i wakken ad t-id-ihdu Ṛebbi lɛalamin, wa temɛamaleḍ did-s lmuɛamala n lɛali, mačči ad temɛamaleḍ did-s lmuɛamala ɛla annu d lkafir, والعياذ بالله, d gma-k, ad tettmenniḍ akken i tettmenniḍ i leɛmer-ik, ad tettmenniḍ i wayetma-k. Akka i tella ṛṛeḥma n Nnabi صلى الله عليه وسلم بالعصاة. ولهذا ila yiwen wergaz, lḥadit atan deg Ṣṣaḥiḥayn, جاء رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام فقال: يا رسول الله، هلكت. Yusa-d yiwen wergaz ɣur Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, inna-as: يا رسول الله, inna-as: xlaṣ, inna-as: aql-i helkeɣ. Inna-as Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: وما ذاك؟ D acu i yellan? Inna-as: يا رسول الله, inna-as, yeɛni, tɣerrbeɣ tameṭṭut-iw وأنا صائم. Yeɛni, itɣerreb ddexla-ines deg ccehr Remḍan u netta iẓum. U tɛellem ay ayetma, win ara d-iččen Remḍan, d lmeɛṣiya i yellan mutɛemmed, lmeɛṣiya i yellan d tameqqrant. Wayi itɣerreb ddexla-s deg ccehr Remḍan. U tɛellem ay ayetma lkeffara, winna itɣerrben ddexla-ines deg ccehr Remḍan, lḥaǧa tamezwart, mutɛemmidan, ilaq ttawba, tumma lkeffara-ines, ya ad iẓum cehrayen, ma ur yezmir ara ad isečč 60 lmasakin. فالنبي عليه الصلاة والسلام بكل حنان وشفقة ورحمة به, ur s-yenni ara kečči ay awekkan Remḍan, kečči d lɛaṣi, kečči كذا وكذا, acu k-iwin ar twuɣa, acu k-, لا، رحمة به صلى الله عليه وسلم, ibeyyen-as-d d acu ara d-ixdem. Fa inna-as Nnabi عليه الصلاة والسلام: هل تجد أن تعتق رقبة؟ Yeɛni, deg lweqt-nni llan akka les esclaves akka, win yellan d lɛibad, d lɛabid, ad t-id-taɣeḍ akka, ad t-id-terreḍ d aḥurri. Tayi d lkeffara, tura ur tt-nesɛi ara tayi. Inna-as urgaz-i: ur zmireɣ ara. Fa inna-as Nnabi عليه الصلاة والسلام: هل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ Tzemreḍ ad tẓumeḍ cehrayen akka, urufini akka, inna-as: ur zmireɣ ara. Inna-as: هل تستطيع أن تطعم 60 مسكينا؟ Tzemreḍ ad teččeḍ 60 lmasakin? Inna-as: يا رسول الله, inna-as: ur zmireɣ ara. D acu i yexdem Nnabi عليه الصلاة والسلام, رحمة به? Inna-as: qqim. Ikcem axxam-is, iwwi-d agazu n ttmer did-s, عرق من التمر. Inna-as: ax, تصدق به كفارة لك, rna iɛawen-it i wakken ad ikeffer f ddenb-ines. تصدق به, ha, d lkeffara, كفارة لك، تصدق به. Fa inna-as urgaz-nni, inna-as: يا رسول الله، على أفقر مني؟ Inna-as: والله يا رسول الله, ulac yiwen dayi i yellan d lfaqir i yestahlen annect n nekki. D netta i d aneggar n lfuqara deg Lmadina. فضحك النبي عليه الصلاة والسلام. Yettaḍsa Nnabi عليه الصلاة والسلام, inna-as: أطعمه أهلك. Argaz iwsa-d ixleɛ, iwsa-d icektay. D acu ara d-ixdem? Iwella, iwi ṭṭuma'nina, iwi ṛṛeḥma, irna iwi agazu n ttmer did-s. Akka i d Nnabi صلى الله عليه وسلم, Wa akka i d-iwwi ad nili nekni daɣen, ilaq ad nili akken i yella Nnabi عليه الصلاة والسلام. أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى annu ad nili nsenfeɛ akka-yi s lmawaɛid-ayi, s ddurus-ayi i yellan, s yaki i d-iwwi ad ilint akka-yi, nettɛic akka zi-sent akka-yi, u yerna. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.